Nos a kuminsá ku e moshon eigenlijk kaminda ku nos a pone nos punto di bista kla. Kaminda ku nos ta bisa ku en prinsipio nos ta komprondé lokual ta trata e parti di afspraak is afspraak pa ku bo ta bisa e paisnan di Reino, tanto Hulanda komo e parti di Aruba, i kinan tambe a nos ta bisa ku nos kier wak pa esaki tin un kontinuashon tambe, pa asina ku tur e konsekuensianan ku lo por tin si nos no sigui den e trayektoria aki, pa nos por haña advisnan ofisial di instansianan ofisial, pa asina nos por kontinuá tambe di forma nos opinion. Mi ta kere awor akinan pa lokual ta e gobièrnunan di Hulanda ku Aruba ku lokual ku tin akuerdo, mi ta kere ku esaki tin riba mesa. Na final di dia, kòrda ku tin un lei lokal ta mará na dje, i si esaki no por pasa den parlamento, e no lo por treed in werking tampoko. E next step ta un momento ku bo ta bisa ku bo ta para e kontra di lokual ku Hulanda i tur e 4 añanan desde pandemia ku a sigui te ku un bestuurlijk akkoord i despues di esei tambe ku a forma akuerdo pa por di negoshá, a yega na un punto kaminda ku bo ta bisa ku no por para p'e òf ku bo ta bisa si mi por biba kuné. Mi ta kere parti di IMF ta uno sumamente importante, kaminda ku bo ta bisa e ratings agencies nan, tur e bankonan tambe invershonista, e tin konsekuensia pa Aruba, pero naturalmente parlamento tin mester di fiha e posishon e ora ku bo ta bisa ku tin un konsepto final tambe pa bo wak kiko tin riba mesa. Bon, e parti ku nan bo no por wak pa awoso awoso i lokual komo papia tambe den mi disertashon, ku nos no tin un bola di kristal pa wak kiko lo pasa. Tin hopi influensianan eksterno tambe ku por tin bo ta bisa efekto ariba Aruba, geopolítiko, e por ta klimátiko, anto ku nos lo mester ayudo. Dus awokinan nos por bisa si, nos ta kumpliendo, nos ta stabil, pero tin hopi reto tambe na Aruba mes lokalmente ku nos lo mester di fondo, mas espasio, anto kon ta hasi. Pero ki miedu tin ku Aruba tin statuto, Aruba tin leinan, nan tin reglanan, den Rijksministerraad tambe. Ki miedu tin pa bisa Hulanda ku nan no ta kumpliendo ku Aruba tampoko? Ja, mi ta kere e parti kinan di komienso kaba bo ta wak ku e no ta a base di gobièrnu, e ta a base di akuerdonan firmá entre paisnan. Dus no meander gobièrnu di Aruba kambia òf di Hulanda kambia, e ta bai pa akuerdonan bo ta mantené nan òf no, a base di e parti di kooperashon tambe. Sorry. Dus kinan e ta importante pa mantené bo palabrashonnan pa lokual ta trata e trayekto ku bo a skohe. Awor si na final bo ta bisa e trayekto a yega na un punto kaminda ku mi por biba kuné òf mi no por biba kuné, konsiderando tur efektonan eksterno ku por tin, ku por bin, e bo ta wak kiko nos ta skohe. Ma skucha, den gobièrnu ta menshoná e bestuurlijk akkoord. E bestuurlijk akkoord akinan, supuestamente nan no lo por bai negoshá mas. Esaki no ta kuadra ku realidat. Dikon no a pusha pa negoshá, dikon no a pusha pa sinta toch na mesa pa mira kiko ta e exit bepaling toch pa evaluá esaki promé ku tuma un desishon di bia pa òf. Bon, mi ta kere e bestuurlijk akkoord ta hopi kla den lokual ta trata e parti kon lo sigui e no a laga e opening ningun momento pa otro kos. Tres punto ta tin i ningun di nan ta pa kita e parti di Rijkswet.